Reprezentante Programa Nasoins Unidas, PNUD, Diretora Thuy Altangerel, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi relata kona-ba servisu ne'ebé PNUD hala'o ona iha Timor-Leste durante mandatu. Thuy Altangerel informa ba jornalista sira iha tersa-feira loron 13 fulan Juñu, tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Tanba ami-nia tempu sei iha ne'e hotu remata ona, sei sai husi ne'e iha dia 18 de junho. Iha ida mak atu, tanba UNDP nia servisu ne'e sekaligus atu rona husi Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia nia hanoin, nia feedback kona-ba servisu ne'ebé maka UNDP hala'o ona durante ninia períodu iha ne'e. Nia husi UNDP highlight iha fó buat importante tolu. Ida mak ita haree durante pandemia COVID-19, jadi hotu hela iha ne'e, UNDP hamutuk ho UN, sira la hela Timor, mezmu barak maka sai husi ne'e fila ba sira-nia rai. Jadi iha ne'e kontinua iha ne'e hodi fó apoiu ne'ebé mak nesesidade, iha nesesáriu. Segundu, durante flood, iha tempu udan ne'ebé mak iha 2021, UNDP hanesan mós organizasaun primeiru ne'ebé, ajénsia primeiru ne'ebé maka hatán ba maluk sira ne'ebé maka sofre husi dezastre tempu ne'ebá, iha Tasi Tolu, UNDP hamutuk ho sira seluk ba fó apoiu ita-nia maluk sira ne'ebé maka hanesan vítima sira ne'ebá. I pontu terseiru maka servisu ne'ebé maka durante ne'e UNDP hamutuk ho apoiu husi Exelénsia, no mós husi Ministériu liuliu MTCI, hodi fornese hanesan pinjam kréditu ba ita-nia maluk sira liuliu joven sira ne'ebé maka iha hanoin ba iha business, ne'e, ne'ebé maka la'o di'ak tebes i bele verifikar com la'o, ne'e maka hanesan pontu. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.